Amasapen tah in ngailutna jal a hiche INM video a nahung lut kit jal in kahin lemin nachunga kipa thu kahin seiyin kahi. Tuni nikho jong phat chomcha kitilkhouna nei kit u hitin. Hijeh chun apatna a pat a achaina gei lunglut tah a, pontho tah a hin ngai kit dingin temna le taona kahin nei ahi. Hinkho a thil ahahsa loi tah khat a kahet hi, mihem lunghol, mi lunglhaisah ding kiti hi ahin. Mihem lunglhaisah ding kiti hi thil hahsa tah khat ahi. Iloipai lunglhaisah ding, chuteng le iloipai kipasah ding, ahilouleh ichunga ho kipasah ding, ahilouleh itohkhompi ho lunglhaisah ding, kipasah ding. Ahilouva le, idongmanu ham, idongmapa ham lunghol ding, akipana ding, bol ding kiti hi mihem hina a hahsa mong mong jeng in ahi. Ajeh chu eiho chonsetna ihung lah uva pat a, iden hun a chonsetna ihung lah uva pat a hin, mihem hi deikip le na leiset na ihung um hitauvin. Hijeh chun 10 ni a le 20 hol te, chuteng le 50 ni a le 60 hol te, 100 ni a le 200 hol te kihi tan ahi. Pathen hung kum lha hen lang, vannoi leiset pumpi eipe jongleu, eiho hi adang leiset ahilouva le mun chom a, hiche vannoi leiset tabang holdoh dinga ikigot kit nalai ding u ahi. Hijeh chun ichan chunga lungoina hi aum thei tapon. Hijeh chun hiche a mihem achan chunga lungoi theilou phat in alunghol le, min eilung ahol le, mi lunglhaisah ding le mi kipasah ding kiti vang hi thil hahsa tah khat chu ahitan. Eihon kol ho iseina ji bang un, kol ikithopi le eikipohsah got ni kiti bangin, kol ho sei ahitapon, tu ani a eiho jong hi min eikithopi a, min ilunglhaina ding ahol a le kipa chamkim theilou, aban kihol be, aban kihol be chu ahitan ahi. Hijeh chun hiche toh kiman a chu thusim khat nasei leu hen, mun khat a hin hiche chapang violin them khat, them tah khat hi ama hi jan a hin stage a hung potdoh tan ahi. Hiche stage a hung potdoh in le mipi chun chapang cha hina chu akipapi lheh uvin, chapang hangsan, chapang hangsan tin amahon khut abeng uvin, hiti chun cheer up abol uvin ahi. Hitia cheer up bol lai tah uvin chapang pa hi, anoi lam ave in akhai khu tan ahi. Akipa lou tah chun ahung le potdoh, ahung le potdoh tan ahi. Chun manager pa chun, ipi dinga mipin hibanga nakipapi a, mipin hibanga nathanoppi a, nangma nakipa lou tah a khai khu nahi ham atin ahi. Hiche chun chapang pan jong akhut ahin jadoh in, mipi lah chu ahin go tan ahi. Mipi lah a, mi khat achangseh a khut beng beng lou a tou thim beh khut namu am ti manager pa koma chun asei tan ahi. Hichun manager pan jong kamu nai atin ahi. Ahinla mipi hijat in nakipapi a, napahcha khut nabehpi a, ahinla mi khat seh seh nakipapi lou jeh a ipi dinga lung-oi mo a lungnom lou nahi ham atin ahi. Hichun chapang pa jong asei, mipin ijat in eikipapi lang khut beng hen lang, eilunglhaipi jongle, tunia hiche khut beng lou pa, achangseh a tou khut beng lou pa khu koi ahi nahet nam? Amapa khu kajilkung pa ahin. Amapa khun eina hil ahin, amapa akipa lou a ahile iti keima kipa thei ding ham? Ajeh chu amapan kathilbol dan hi aman dei banga kabol lou khat um ahi ti hi keima kakihetdoh in, hiche chun ama alunglhai lou jeh in keima kipa poi tin ahi. Hiche thusim a kona ilahdoh nom u chu ipi ham iti ahile, mihem ijat in eikipapi hen lang, iloipa hin ijat in eiseipha hen lang, eipahcha hen lang, ahilouleh ihoubung min eipahcha hen lang, eiseipha hen lang, veng sunga le houbung sunga dingin aphapen in kithang jongle, Pathen eikipapi hinam? Pathen alunglhai nadem? Lamkai ho alunglhai mana chu Pathen lunglhai ding tina ahipon ahi. Pathen dei banga ibol hinam? Tuni kho nang chol in lang, nang iti kiham bol in lang, ahilou a nabol thei sun bol in lang, sun tou man ding ahilou a, tou man, ahilou lum man louvin natong jongle chun, natohna a chu Pathen alunglhai nadem? Pathen akipah nadem? Pathen hin ve le, hiche pa hin abol phatah nave ati nadem? Hijeh chun min eikipapi sanga, ilamkai ho ichunga inatohna a, ilamkai hon eikipapi, ahilou ahile, isanga len hon eikipapi, eipahcha sanga chu Pathen eipahcha, Pathen alunglhai ding, Pathen akipa ding hi thil lah a thil poimo pen tah. Adia Christian te nang le kei a dinga hiche poimo pen tah ahi. Hijeh chun Bible chang khat nasim leng, Galatia bung 1 chang 10 na a ipi asei em tile, Paul in, keima tua hi mihem jol a kahi, Pathen jol a kahi, ole mihem lunglhaisah ding go a kihabol kahim, mihem lunglhaina ding holna lai kahile, Christa soh hilou kahi ding ahi. Hijeh chun eihon tahsan chaten ibol hi, ibol jouse hi Pathen lunglhaina ding, Pathen a dinga bol ahiuvin. Hijeh chun mi lungholna lai nahi a, nabol jouse mihem akipana ding maimai a bol nahi a, mihem lunglhaina ding maimai a bolna lai nahi a le, tunia hi nakikel phat angai in ahi. Atilou a, hiche ho jouse chu panna bei ahi bana, chan natha, ahilou napha, ahilou nasum le pai nasuh, panna bei a chu panna bei hi jeng ahi. Hijeh chu, ajeh chu Pathen akipa lou a le, Christa soh hilou, ahilou Christian dihtah chu hilou ahi, ahiuvin ahi. Hijeh chun George Whitefield chun ipi asei em tile, Pathen akipah pou a le, Pathen achunga alunglhai pou a le, mihem ijat achunga lunglhai hih hen lang, kipah jong le khoh poi. Amavang Pathen akipah lou uva ahile, mihem ijat achung kipah hen lang lunglhai jong le, chu akan aum poi ti ahi. Hijeh chun tuni nikho lasem pan, pachatna kei dia lhepna, seisetna kei dia kakalpi ati banga chu, tuni nikho hin ibol itohna jouse uva mihem in eipachat man a chu apha, mihem alunglhai man a chu Pathen mo alunglhai ding mai, Pathen kipah ding ahipoi. Hijeh chun tuni nabolna toh ho jouse Pathen lunglhaina ding, Pathen kipana dinga bolna hi hinam, bol hi hinam, ti pa athah tah a igel kit a, ikingah a, hoitah a lunggel pa kit a, ibol toh jouse Christa a dinga tong ihi a, mihem lunglhaina ding maimai, mihem kipana ding maimai lou a, Pathen kipana ding, Pathen lunglhaina dinga gut tena bol hina dingin temna ikinei in ahi. Apatna pat a achaina gei lunglut tah a nahin ngai jal in nachunga kipa thu kahin sei. Mabana Pathen in nathilbolna jouse ahin houpi hen lang, lunglut tah le kipah tah in Pathen lunglhaina ding le Pathen kipachatna channa dingin thilbol dingin ikitem in ahi.